Laso WhatsApp status full video kelangji pulote neli Instagram account along follow kori-iknon. Kardom jirpo jirpi atum, non het jong nanglitum kethek ponlong a WhatsApp status nanglitum ta kebonai kangtung pulote neli laso video along nangthan ponlo, lasi nanglitum kecheng pen kedo si an lang-ikveknon. Neli laso a video kabonai tini din lo kenang, lasi nanglitum please neliphan like nangpiknon, nanglitum like nangpilote neli ning arongpik titi lapen ansose mesen mesen a video kaselamji aphan neli bor-i ponbom. Lasi nanglitum aphan non abangke welcome lo Karbi Tech Support channel lo, lasi ilitum paderpin pen video pangcheng philonang. First time ilitum KineMaster app open nang. Open det pen ke ilitum la plus icon along click nang. Click det pen ilitum ratio select lan lonang. La jikunu a ratio ilitum dak select lonang. Nanglitum koloso a ratio along tong la WhatsApp status kebonaiji ma nanglitum nangning kehanglo. Non neli abang 16:9 aspect ratio abang select po. Select det pen ilitum ladak media along damsi background van nang. Laso a video along neli ko-an a background lapen ko-an a PNG tong neli ke-use ma description along bi-etpo, lasi nanglitum hadak pen neli a description along pen damra nanglitum hadak pen download damdetnon. Lapen ilitum la background abang vandet aphi pulote ilitum la ko-an apor tong ilitum la WhatsApp status kaselam mate kabonaiji ma laso ateng mesi la background aphan ta ilitum increase pon nangpo. La increase det pen ke ilitum puthot aphrang vangthu nangpo. Vangdet pen ilitum ladak aro layer along damsi media along damsi ilitum PNG van nangpo. Laso PNG aphan ta ilitum cropping along damsi ilitum laphan crop koridet lonang. Crop koridet pen ilitum mask abang on si ilitum laphan la square abang select si ilitum la feather abang ilitum on det lonang. On det pen puthot ilitum arum scroll down lonang. Scroll down pen ilitum la screen abang select lonang. Select det pen ilitum laphan ta ining kehang ateng pen laphan pathe-o lonang. Pathe-o pen ilitum laphan ilitum la get more along damsi la overlay abang ilitum download nangji, lasi nanglitum la get more along damsi overlay abang download damnon. Kopi a overlay tong download nangji ma neli nangthanpo. Fiery Shapes pu isi a overlay nanglitum download nangpo. Download det pen pulote la pas number abang nanglitum select nangpo. Select det pen ilitum laphan lapu pathe-o si ilitum zoom si laphan send to back kori nangpo. Send to back koridet pen laphan ta ilitum a status ko-an ding ma la-ansi ilitum van nangpo. Vandet pen ke ilitum laphan aro layer along damsi media along damsi ilitum la komat photo tong ilitum WhatsApp status kebonaiji ma laphan ilitum ladak van nangpo. Vandet pen lote ilitum laphan ta ining kehang ateng pen zoom out kori nangpo. Zoom out koridet pen ilitum ladak ilitum bohai lonang. Bohaidet pen ilitum laphan cropping option along damsi mask abang on si ilitum laphan feather abang ilitum 30 40 an ilitum bikok lonang. Bidet pen ilitum laphan ta a status ke ko-an tong keding ma ilitum la-an vandet lonang. Vandet pen ilitum laphan in animation abang binang. Arum hinat ilitum scroll down kolisi ladak scale up abang ilitum vansi la 0.5 abang ilitum bikok lonang. Bidet pen ilitum ako layer along damthu lonang lapen media along damra ilitum la PNG abang ilitum vanthu lonang. Laso a PNG aphan ilitum vandet aphi lote laphan ta ilitum rotate koridet lonang. Rotate koridet pen ilitum laphan arum hinat scroll down kori nang. Arum hinat scroll down kolisi dak blending pu option along damsi ilitum laphan screen abang ilitum select det lonang. Select det pen ilitum laphan ta ilitum zoom out kori lonang. Zoom out koridet pen ilitum laphan overall animation along damsi ilitum, sorry, overall animation along damsi ilitum laphan kopilo bipo, ring abang ilitum bikok lonang. Ring abang bikok pen ilitum laso a layer aphan ta ilitum WhatsApp status ko-an keding ma la-an ilitum vandundet lonang. Lapen non abang ilitum ladak kisuman a PNG neli kebonai tang dolo, ladak vanpo. Layer along dam nangpo lapen media along damsi ilitum labang ilitum la May I Come In pu a-PNG abang ilitum ladak once ilitum zoom out kori nangpo. Zoom out korisi ilitum laphan send to back kori det lonang. Send to back kori det pen ilitum laphan in animation binang. Wipe right pu abang ilitum in animation bikok nang lapen 0.5 ilitum select det lonang. Select det pen laphan ta ilitum la status ko-an keding ma ilitum la-an vandun sor lonang. Vandun sor pen ilitum non aro layer along damthu lonang, media along damthu lonang. Lapen ilitum ladak la bad boy abang ilitum bikok lonang. Bad boy abang ilitum bikok lonang. Lapen laphan ilitum dak an vanthu sor lonang. A-status ko-an keding ma. Lapen aro puthot ilitum layer along damthu nang, lapen media along damthu nang, lapen aro download along damsi ilitum labang ilitum bidun kok lonang. Bidet pen laphan ilitum in animation along damsi ilitum laphan arum hinat scroll down kori nangpo, rubber stamp pu, labang ilitum select detsi laphan ilitum 0.5 ilitum kori det lonang. Kori det pen non ilitum la along ekta green screen a-template neli kebonai tang do, lasi layer along dampo lapen media along damsi neli ladak vanpo. Laso green screen aphan ilitum laphan la kesi dung option along damsi ilitum full screen kori det lonang. Lapen ilitum arum hinat scroll down kori nang, ladak chroma key pu dopo, la chroma key aphan ilitum enable kori lonang. Kori det pen ilitum laphan ilitum masapso adjust kori chel nang, athema dak a-clear clear do. Lasi la-an bikok lonang. Non ilitum a-video koson nong kacheplang lo ma ilitum masapso non ilitum langthu chel lonang. Non ilitum langthu chel lonang a-video abang. Lapen non ilitum la along aro hini a-PNG ilitum ladak vanthu nang helang, laso actor a-PNG matlo, lasi puthot ilitum layer along damthu nang, media along damsi ilitum aro along pen ilitum PNG abang ilitum vanthu lonang. Abang isi en det lonang, lapen ladak ilitum lapu hinat vanthu lonang. Ladak vansi ilitum laphan full screen an ilitum van det lonang, la a-status ko-an keding ma. Lapen ilitum laphan cropping along damsi ilitum la feather abang ilitum borhai chel lonang. Laso photo aphan ta ilitum animation binangpo, in animation laphan ilitum kopilo bipo, pop up abang binang, pop up abang bi pen ilitum laphan masapso ladak an vanchetsi ilitum laphan laso a-layer along click si ilitum la kesi option along damsi split at playhead along ilitum bidet lonang. Bidet pen ilitum la kethan pong along abang ilitum aro in animation abang ilitum object nangpo, object pen ilitum laphan overall animation along damsi ilitum flicker abang ilitum bikok nangpo. Flicker abang ilitum bikok nangpo, lapen ilitum aro layer along damsi aro ekta PNG ilitum bithu nangpo. Laphan ta lapu hinat bikok lonang. Laphan ta ilitum animation binang. 0.5 bikok lonang. Lapen cropping option along damthu lonang, mask abang on si ilitum laphan 30, 40 an ilitum bikok lonang. Bikok det pen laphan ilitum masapso laphan 3-4 second bak an ilitum vangsi laphan ilitum la kesi option along damsi split at playhead along ilitum bikok lonang. Bidet pen la kangtip pong along aphan ilitum puthot ilitum in animation abang ilitum object lonang. Object pen ilitum puthot overall in animation damsi ilitum flicker abang ilitum bikok lonang. Bikok pen non abang ilitum ladak audio abang ilitum van nangpo. Audio kevan aphan ke la ar-e side audio pu a-symbol along damsi ilitum ladak alun abang ilitum van nangpo. Vandet pen aphi lote non ilitum laso a-video aphan export kori nangpo. Non a-video ready lo apot, lasi ilitum laphan la share button along damsi ilitum laphan la export pu theklongpo, la export along ilitum ber nangpo. Berlote a video abang le itum a device along che-save po. Lasi pini a video ke lapu-an cholo, jongsi video lang mesen pote like nangpinon, jongsi channel along akimi lang pote subscribe kori-iknon. Kardom.